mertelaaken ngubur wong lanang loro wassalasati lan wong lanang telu fi qabrin ing dalem kuburan siji. Niki bab tentang ngubur jenazah teng satu kuburan. Jenazah loro telu dipun dadosaken setunggal. Ini menunjukkan bilih rumiyin pernah terjadi seperti itu. Rumiyin Gusti Nabi nate mengubur jenazah 2-3 orang dalam satu liang, dalam satu luang landak. Tetapi itu terjadi dalam keadaan darurat, terjadi nalikane perang Uhud. Terjadi nalikane perang Uhud, di mana dalam perang Uhud niku pasukan Islam boleh dikatakan sedanten tiang Islam itu mengalami luka-luka. Ada yang cukup parah, ada yang setengah parah. Dalam keadaan menahan luka-luka, terus ngubur jenazah rencang-rencangi sing jumlahe yang pitung doso. Maka ini jelas mujahadah. Lajeng terus sahabat tanglet datang Gusti Rasul pripun niki? Kita dalam keadaan kepayahan saestu, asobna juhdun. Kita ini kepayahan. Pertama, kontur tanah Uhud itu tanahnya keras. Yang kedua, kita ini dalam keadaan betul-betul payah selepas peperangan. Kita semua dalam keadaan luka-luka. Yang ketiga, teng Uhud tebing saking tuyo, jauh daripada air. Maka terus Gusti Nabi, kalau begitu kuburkan dalam satu kuburan 2-3 orang lebih, tapi kuburannya diperluas, diperlebar. Waja'alu ar-rajulaini wassalasa fil qabri. Kuburkanlah 2-3 orang dalam satu kuburan. Maka kemudian yang terjadi kados ngoten niku, dipun kubur dalam keadaan dipun campur yang kali yang 3, terus dalam keadaan tanpa kain kafan, dikubur sesuai dengan pakaiannya masing-masing, dan kemudian tanpa dimandikan, tanpa disolati. Itu salah satu daripada keistimewaan tiang sing mati syahid tentunya menteriku. Sehingga Gusti Rasul menyatakan seperti itu, termasuk Sayyidina Hamzah. Wa bi sanadil muttasili ilal Imam Bukhari. Kala ketika sinten Imam Bukhari hadasa wis nyritakaken ing kita sapa Sa'id bin Sulaiman, Kala ketika sapa Sa'id niku nggih. Kala ketika sapa Sa'id bin Sulaiman hadasa wis nyritakaken ing kita sapa Al-Lais Imam Lais. Kala ketika sapa Lais hadasa wis nyritakaken ing kita sapa Ibnu Syihab an Abdurrahman bin Ka'ab saking Abdurrahman bin Ka'ab anna Jabir bin Abdillah sesungguhnya Jabir bin Abdillah radhiya muga-muga ngridani sinten Allah Gusti Allah anhuma saking Jabir lan Abdillah akhbaro paring khobar sapa Jabir hu ing Abdurrahman bin Ka'ab paring khobare anan nabiya sesungguhnya Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ono sapa nabi iku yajma'u ngumpulaken sinten nabi bainar rajulaini ing dalem antarane wong lanang loro min qatla Uhudin saking pira-pira wong pejahe perang Uhud. Min qatla Uhudin saking pira-pira wong pejahe perang Uhud. Hadis dipun riwayataken saking gurune Imam Bukhari. Namine Imam Sa'id bin Sulaiman. Sa'id bin Sulaiman Al-Bazzar Al-Basri. Piyambakipun saking Imam Al-Lais, Lais bin Sa'ad bin Abdurrahman Al-Fahmi Al-Misri, tiang Mesir. Imam Lais niki imami tiang Mesir.
tiang alim ngalimi tanah Mesir zaman sakmonten, sampai dipun juluki alim Diarul Misriyah, wong alime tanah Mesir. Pokoknya tiang alime tanah Mesir zaman sakmonten niku namine Imam Lais bin Sa'ad. Nggih, namine teng Mesir tiang alim niku boten sekedar alim-alim mawon, tapi alim sak sembarang kalire. Dados napa niku nek cara tiang mriki mastani alim ya sembodo. Ya alim ya sekti. Keranten wekdal niku seakan-akan Imam Lais niku ngijeni berhadapan dengan orang-orang Mesir, orang-orang Badui Mesir yang luar biasa kasarnya. Kados ngoten niku. Wekdal Imam Syafi'i niku teng Mesir, nate terjadi satu insiden. Imam Syafi'i tengah-tengah mulang teng masjid dipun tutuk sirai kalian tiang Badui. Kirangan enten masalah nopo oleh Imam Nawawi, Imam Syafi'i niku menerangkan perkawis-perkawis tentang syariat yang mungguhi tiang Badui Mesir niku kirang prayogi. Cara kasar niku seakan-akan Imam Syafi'i niki seorang pendatang, kemudian kok ngatur-ngatur wong Mesir. Nah, ceritane ngoten niku. Dipun turuki teng majlise, terus ditutuk damel nopo sirahe damel kayu nopo damel nopo terus iki. Niki saking kasare yang Mesir sampai kados ngoten niku. Nah, Imam Lais niki dengan segala kesabarannya menjadi pembimbingnya orang-orang Mesir, mengenalkan datang tiang Mesir tentang syariat, tentang ilmu agama, sehingga menjadi seorang syekh, seorang muhaddis, ahli fikih, ahli Quran. Terus mengajarkan tiang Mesir niku boten namung hadis mawon, tapi fikih, Quran, tajwid. Nah, niku Imam Lais piyambakipun tiang Mesir asli, Lais bin Sa'ad bin Abdurrahman Al-Fahmi Al-Misri. Dikatakan tiang ngalim-ngalimi tanah Mesir zaman sakmonten. Piyambakipun saking gurune namine Ibnu Syihab, Muhammad Ibnu Syihab Az-Zuhri. Muhammad Ibnu Syihab Az-Zuhri niki tiyang Syam. Nek ini Imam Lais niku tiyang Mesir, Ibnu Syihab niku tiyang Syam. An Abdurrahman bin Ka'ab, saking Abdurrahman bin Ka'ab bin Malik. Terus piyambakipun tabi'in, bapake niku sahabat Ka'ab bin Malik. Terus piyambakipun seorang tabi'in, gak ada bapak, namanya Ka'ab bin Malik. Nah, itu seorang sahabat. Suatu ketika Abdurrahman ini pinanggihan kalian Sayyidina Jabir. Sayyidina Jabir menceritakan tentang perang Uhud, menceritakan pilih salah satu daripada 70 syuhada Uhud. Ini adalah bapake Sayyidina Jabir, namanya Abdullah. Iku namanya Abdullah Al-Ansori. Nah, tengriku saking katai luka tusukan pedang, tusukan tombak, tusukan panah teng badannya bapak Jabir, sampai wekdal niku tiang-tiang Islam piyambak mboten tepang. Iki jenazah sapa iki? Lek pakaiane pakaian wong Islam tapi kok wajahnya ajur. Terus wajah niku saking banyaknya tusukan pedang, saking banyaknya tusukan tombak sampai dia mboten kenal, mboten tepang. Nah, ketika badhe pun kubur iki jenazah sapa iki? Kok jangan-jangan wong kafir Mekah. Akhirnya dipun wekdal niku teng ngriku enten dereke Abdullah Al-Ansori niki bapak Jabir. Sedereke niku wekdal niku dados juru ladene tiang-tiang jaler. Bagian napa niku bagian tuyo, daharan dan seterusnya. Wekdal niku derek istri, seorang perempuan. Maka melihat lu, iki cacakku, iki kakakku, iki dulurku. Ternyata itu Sayyidina Abdullah. Maka Gusti Nabi kemudian mengirim orang untuk datang ke Madinah menjemput Sayyidina Jabir. Waktu itu Jabir tasih alit, tasih lari umur belasan tahun, tasih dereng ngangsal tumut perang. Maka Jabir kemudian sampai di sana,
Gus Rasul sanjang, Jabir, awakmu ora perlu ndelok jenazah bapakmu. Keranten Gus Rasul semrap, pilih jenazah niku rusak sedemikian rupa sampai wajahnya tidak kenali pun, dedel duel pun wajahnya itu mboten karu-karuan. Maka kemudian Sayyidina Jabir mboten Rasul kula tak ningali mawon. Ternyata niku Sayyidina Jabir melihat berpuluh-puluh tusukan di wajah, teng badan, teng dada, sampai santen niku pun pirang-pirang puluh tusukan sampai Jabir kiambek meh mboten tepang. Nah, setelah iku ternyata Jabir kiambek semerap pakaian yang dipakai oleh bapaknya. Nggih niki bapak kula, Gusti Nabi. Kula semerap niki pakaian bapak kula, niki rasukane bapak kula rambutnya kados ngeten iki. Maka kemudian Gus Rasul memerintahkan untuk dikuburkan dengan cara dikuburkan satu kuburan 2 atau 3 orang. Lajeng terus dengan pakaian yang masih melekat tanpa dimandikan dan tanpa disolati. Niku keranten mangkin pakaian sing dipun damel kalian tiang sing mati syahid niki. Pertama dados saksi bilih tiang niki pejahe niku syahid. Lajeng terus kok kenapa kok mboten dipun suceni, mboten dipun mandikan, keranten darah yang keluar benjang dinten kiamat teng mahsyar akan dirupakan darah yang berbau minyak misik. Dados warnanya darah tapi ambune minyak misik. Lajeng terus setiap luka niki mangkin teng mahsyar dirupakan kembang saking swarga. Iku. Lajeng terus kenapa kok tidak disolati? Kenapa kok tidak diurus kados ini jenazah biasa? Keranten Gus Rasul kiambek dawuh pilih orang mati syahid tidak perlu didoakan, tidak perlu disolatkan, oleh karena mereka langsung dipun pundhut rohnya untuk disalap teng swarga. Di mana benjang Gus Rasul di samping dados saksi juga menjadi asyafi, langsung angsal syafaat saking Gusti Rasul. Syafaat saking Gusti Rasul ditedhekaken syafaat teng Gusti Allah. Sehingga teng mriku beberapa keistimewaan orang-orang yang mati syahid kados ngoten niku. Termasuk Bapak Sayyidina Jabir. Mugi-mugi kita pirangan derajat kados derajat tiyang ingkang mati syahid. Amin Allahumma. Babuman utawi iki iku bab mertelakaken wong, tetapi teng mriku Gus Rasul nalikane menguburkan jenazah 2-3 orang, nggih tentunya dalam keadaan darurat perang kados ngoten niku. Sehingga nalikane dalam keadaan ngeten iki, dalam keadaan damai, dalam keadaan aman, boten darurat, nggih diwajibkan untuk dikuburkan satu persatu dengan menggunakan kain kafan, dipun suciaken rumiyin, dipun damel kain kafan, terus dipun solati dan dikubur. Satu kuburan itu orang satu. Iku. Terus Imam Nawawi di dalam kitab-kitabnya mengesankan untuk mengatakan haramnya dikuburkan 2 orang dalam satu ruang landa. Iku diharamkan Imam Nawawi. Para ulama itu sanjang boten haram tapi makruh. Hanya makruh boten mawon menawi dikubur dalam satu tempat. Kalau Imam Nawawi niku haram. Para ulama enten sing sanjang makruh. Pertama dalam keadaan darurat, sing Gusti Nabi niku menguburkan jenazah di perang Uhud. Nah, menawi hari biasa damai itu hukumnya makruh menurut para ulama. Makruhnya niku menawi satu liang landak
dikubur 2 orang, dan itu sami-sami tiang jaler. Tiang jaler kalian tiang jaler, tiang istri kalian tiang istri, utawi mahram dengan mahramnya. Tapi ini jaler kali istri dikubur dados tunggal, padahal bukan mahram, tidak ada hubungan apa-apa, ya haram hukumnya. Haram alal itlaq nek menawi boten niku. Babuman utawi iki kubab mertelaken wong lam yaro kang ora berpendapat sapa man, ora berpendapat huslas syuhada'i ing mensuceni memandikan jenazahnya para syuhada wong kang mati syahid. Ijma'nya para ulama bilih tiang sing mati syahid dunya itu tidak dimandikan, boten dipun dusi, meskipun wekdal syahid niku dalam keadaan junub. Piyambake pun berangkat perang dalam keadaan derengko beradus, boten sempat mandi jinabat, mantun wikok kalian istrinipun misalipun, lajeng terus berangkat ke medan perang. Sampai di medan perang lajeng terus napa niku syahid. Syahid berarti piyambake pun syahid dalam keadaan nanggung junub, mestinya dimandikan. Tetapi keranten piyambake pun tiang sing mati syahid, maka tidak perlu dimandikan walaupun piyambake pun nanggung junub. Keranten enten sahabat namanya Hamdalah bin Rohib, terkenal dengan nama Hamdalah Wasilul Malaikah. Sahabat Hamdalah bin Rohib niki termasuk salah satu syuhada perang Uhud, di mana Hamdalah niki nalikane badhe dipun sareaken darah masih mengalir, kemudian badhe dipun sareaken dipun kubur. Nah, tengriku Gusti Rasul kalian para sahabat ningali ada air menetes saking sirai Hamdalah, saking badannya Hamdalah. Enten toyo mengalir, netes, patah tetesani saking sirah, saking badan, saking suku. Kemudian pakaian yang dikenakan niku tiba-tiba teles, kados dene tiyang mantun siram. Lajeng terus Gusti Rasul dipun dawuhi kalian malaikat Jibril, Gusti Nabi, Hamdalah niki sakderenge berangkat perang piyambakipun dereng kober mandi jinabat, padahal piyambakipun gak ada hadas besar, dereng sampai siram piyambakipun langsung melayu tumut perang Uhud. Sehingga nalikane piyambakipun syahid ngeten iki dalam keadaan nanggung jinabat, maka kita para malaikat turun dari langit kemudian memandikan Hamdalah bin Rohib niki. Terus kita para malaikat niki memandikan dengan air dari langit jenazahnya Hamdalah bin Rohib. Niku terus Gusti Nabi, inilah sebabnya maka kita dan para sahabat melihat air menetes dari tubuhnya Hamdalah, maka terkenal Hamdalah Ghasilul Malaikah. Hamdalah niku sahabat yang dimandikan kalian para malaikat. Kados ngoten niku. Babuman utawi iki kubab mertelaken wong. Nah niku hukume syahid akhirat. Menawi syahid dunia, nah niku tetep dihukumi seperti orang yang mati biasa. Nek tiang syahid mati syahid pun jelas niku arwahnya itu jelas dimasukkan teng swarga, jasadnya tasik teng dunya, tetapi rohnya itu ada di surga sana. Menawi roh-rohnya orang yang meninggal dunia secara biasa sakit apa kados pundi, maka arwahnya itu di kuburan, di alam kubur, di alam yang lain, bukan alam dunia, namanya alam kubur. Tapi mboten teng swarga, tidak ditempatkan di sana. Nah,
Sedangkan para orang-orang yang mati syahid benten malih, maka rohnya langsung dikirim teng swarga. Ada tempat khusus bagi para syuhada, roh-rohnya para syuhada di tempat di surga sana. Terus arwahe niku pun mlebet teng swarga sebelum benjang dinten akhirat. Niku keistimewaan kados ngoten niku. Tapi niku syahid yang sifatnya itu syahid dunia, syahid akhirat, dunia akhirat. Enten malih yang niku syahid akhirat, dihukumi syahid dengan syahid akhirat. Secara dunia tetap kita rambut, tetap kita tasyik, dipun suciaken, dipun kafani, lajeng terus dipun solati, dipun kuburkan secara biasa. Kados dene seorang ibu yang melahirkan anaknya boten kuat pendarahan terus dipun pundhut kalian Gusti Allah, itu termasuk syahid akhirat. Enten tiyang pados ilmu ngaos, tengah-tengah ngaos niku kok dipundhut kalian Gusti Allah, maka niku syahid. Beberapa riwayat kata sing kados ngoten niku. Riwayat-riwayat menceritakan tentang orang yang mati syahid akhirat, termasuk tiang sing wafat keranten mat'un, kenging taun, kenging pagebluk, kenging taun. Zaman saat ini kenging corona. Orang-orang yang wafatnya karena sebab taun itu antara lain itu syahid akhirat itu keranten sebab taun keng pagebluk, maka hukumnya syahid akhirat. Dipun hukumi kados dene hukumnya orang-orang yang mati syahid dalam peperangan, tapi diperlakukan di dunia, dipun kubur jenazah, dipun rumat, dipun rambut kados dene jenazah orang-orang yang mati biasa. Iku. Dan malih tiyang sing wafat sebab penyakit perut mabtun. Wafatnya karena memang penyakit perut murni, maka itu termasuk orang-orang yang dikatakan syahid fil akhirah. Maknanya mendapatkan fadilah-fadilah seperti fadilahnya orang yang mati syahid nalikane perang, walaupun pada derajat yang berbeda. Mugi ketangsal penghormatan ingkang kados ngoten niku. Babu man yuqaddam wallahu a'lam. Al-Fatihah.